Nyak nyok nyak nyok nyak nyok aja lo. Ah, bawel banget sih pada nyak nyok nyak nyok aja. Ya udah deh, kalau gitu sekarang gini aja. Ya. Oh bang, enak dari mana bang? Ya Allah, malam ini saya dibikin kayak ulet. Bagaimana sih? Abang? Bang, saya mau ngasih salam dulu bang. Mau ngasih salam? Iya. Sama siapa? Ini banyak penonton bang. Oh iya, ini banyak buat orang ya? Iya. Tahu dari mana ngangkutin ini orang? Lah, ngangkutin. Ini banyak banget. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, Hei, lihat bang. Ya. Dijawab bang salam saya bang. Bang, Hei, ini banyak bocah di bawah sumur. Ah, yang masih kecil. Ini pada duduk. Eh, di bawah umur. Oh, di bawah umur. Emang di bawah umur bocah kelelep. Bukan ya bang ya? Bang, saya ucapkan selamat malam buat bapak dua, ibu dua. Ah, Bapak-bapak, ibu-ibu. Itu mah bang kepanjangan, saya mah disingkat. Oh, lu mah disingkat sih ya? Iya. Iya. Ya, saya ucapkan buat bapak yang di depan, buat Pak Haji Tatang, sama buat Pak Ari. Mari apa? Itu tadi yang di depan. Eh, Ari Budiman. Oh, Bapak Ari Budiman. Iya. Selamat malam Bapak. Bapak, istri masih yang dulu Pak. Ah, sok kenal, lu sok kenal. Ah, Sok kenal. ih, saya mah kenal Bapak Ari. Oh, kenal. Saya sama Bapak itu Hah? Lah orang lain. Iya bang, bang, kita di sini menghibur kelurahan Rawajati ya bang ya. Ini. Iya, Oh, namanya ini kelurahan Rawajati. Rawajati. Iya bang. Iya benar. Lihat bang, penontonnya juga bang. Iya. Lihat nih, duduk satu, duduk semuanya. Iya, kompak. Kompak bang. Berdiri satu, berdiri semuanya. Iya benar. Iya, kentut satu, kentut semuanya bang. Ah, Kalau kentut semua mah benguk. Bau. Lihat bang, ini kita di sini menghibur warga Kelurahan Rawajati bang. Iya, Bang. Festival Lenong keliling bang. Ini. Iya bang. Pantes rame, Bang. Iya bang, dari Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi DKI bang. Wah, iya benar dah. Abang nggak tahu? Enggak, saya mah. Ini siapa aja yang ada di sini bang? Enggak tahu, enggak kenal saya mah. Ini dari grup Oplet Robert bang. Oh, begitu. Iya, dilaksanakan oleh Oplet Robert. Ada judulnya bang. Oh, malam ini ada judulnya. Ada judulnya. Apa judulnya, Bang? Raja yang bijaksana bang. Eh iya bang. Hah? Oplet Robert juga ada singkatannya bang. Oplet Robert itu singkatan. Iya singkatan. Apa tuh, Bang? Ocehan Plesetan Rombongan Betawi bang. Iya bang. Bang, Hei. di sini bang raja yang bijaksana itu bang. Hah? Itu raja bang. Raja itu sangat mementingkan rakyatnya bang. Waduh, bagus berarti itu. Bagus bang. Sampai bininya mau jalan-jalan nggak boleh bang. Oh, begitu. Iya, dia mementingkan rakyatnya. Dia sangat peduli sama rakyatnya. nggak boleh menderita, Bang. Wah, bagus tuh raja yang begitu mah tuh. Saya mau kalau begitu punya raja ya, Bang. Iya benar. Abang, Woi. Pasti ibu-ibu sini juga penasaran, Bang. Iya. Iya. Di sini ada artis pendukungnya, Bang. Oh, banyak artisnya. Banyak, Bang. Apa aja, Pak? Pasti ibu-ibu penasaran ya, Bang, ya. Iyalah. Nih, antara lain, Bang, para pendukungnya. Saya panggilin ya, Bang. Iya. Inilah dia. Bang Ujang. Orita Hamzah. Bang Jerry. Bang Mubi. Oh, Bang. Oh. Bang, sehat. Sehat. Abang, Lu ditanyain sehat kagak? Abang sehat. Tadi udah boleh. Kalau ngomong sama dia jangan pakai bahasa Indonesia, dia ngomongnya. Tapi boleh. Bang, ba, la, do, ba, la, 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 ba. Gila kali ini orang ini. Ah! Bang, nih, Abang, Abang udah pada siap untuk mau menghibur warga sini ya, Bang, ya? Siap ya? Ya, Bapak Ibu, kita saksikan Raja yang Bijaksana. Selamat menyaksikan. Tanggung banget udah begini. Iya, mau apa-apa udah dia aja. Lagi dong. Iya. Ah, lihat ujungnya aja lo gak kasih gue. Gua begini ambeien ini. Gak apa-apa lo begitu rukun terus lo. Iya. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemarian dikit biar terang. Iya, ketemu lagi dengan saya Aliando. Saya Kevin. Kita berdua GGS. Ganteng Ganteng Singanga. Betul, ini bukannya ganteng-ganteng seringanga kita. Apa? Ganteng-ganteng somplak. Sehat semua ya. Alhamdulillah. Di sono ganti ibunya cantik-cantik. Ada kayak Krisdayanti. Wih, apa sih Krisdayanti pakai kerudungan begitu? Bawa tungket. Ya. Tadi tuh kita ke depanan. Hah? Tadi gua kemari, Hah? Gue diuber-uber sama anjing. Hah? Mana anjingnya sama kayak lu lagi? Hah? Oh. Gua disamain sama guguk. Pas gua uber-uber sama anjing, Hah? Kata emak gue kalau diuber-uber sama anjing, jongkok. Ya terus begitu anjing Anjing uber-uber, jongkok, gua jongkok. Eh, anjingnya ikut jongkok. Enggak jadi ngegigit. Agak gigit aja nengok, dia ngomong, jongkok nih ya. Ya. Gua dong, begitu gua mau ke panggung, tadi ada cewek. Woi, Iya. Eh, dia ngelirikin gue. Set. Terus, Gue deketin lagi, dia ngelirik lagi. Set. Terus, Gue deketin aja. Gue berpikiran gue mau kenalan sama dia. Eh, begitu gua tegesin matanya jereng. Makanya hati-hati. Ya semua bapak-bapak, ibu-ibu di sini yang datang kemari, ada yang bawa keluarga, betul? Ada yang bawa anak, ada yang bawa pacar, ada yang bawa masalah. Siapa yang jadi masalah? Ini bawa masalah. Ah. Lu jangan brengsek daripada lu. Mendingan gue jadi bawa masalah daripada lu kemari nggak bawa rambut. Gue dulu rambutnya panjang, cuma ditarik malising. Loh, lu kira rambut lu motor, motor kreditan. Sini, sini. Eh, ini mic-nya kurang kenceng ya? Sini, biar deket aja biar enak. Kenapa? Jangan katain gue botak. Ada pepatah mengatakan, Hah? Anak katak makan roti moka. Biar gue botak, pacarnya Agnes Monica. Wah, ada juga tekokak si lampu parang. Pala lu botak diketok orang. Sini sob, jangan jauh-jauh. Pak, sehat ya Pak ya? Alhamdulillah. Bapak senyumnya manis Pak. Iya. Temen juga, temen saya ini juga senyumnya manis Pak. Dia penyakit diabetes. Ah, Bu, kalau ibu kan beranak Bu ya, begitu brocot Bu ya, hari-harinya Bu ya ditaruh, dipendem di tanah, ditaruhin kaca, kembang, lilin, lampu, ya Bu ya. Nah kalau dia apa Bu, begitu brocot hari-harinya diseret anjing. Makanya jadi begini nih. Ya Bu, sebenarnya saya kembar sama Ucup. Cuma beda dalam kandungan. Dalam kandungan saya dalam bentuk kak janin. Kalau Ucup dalam bentuk tumor. Hah? Sini Cup, Cup. Lu kemarin gue cariin kemana? Gue nggak ada. Gua kursus, Kursus apa? Gua kursus bahasa Itali. Khusus bahasa Itali. Iya. Lu nggak pantas khususnya lu bahasa itu, lu bahasa tubuh. Ah, Bisa bahasa Itali. Jangan salah, gua juga kan pengen maju. Ah, ya bener, maju. Masa gua mau jadi pengawal raja melulu? Iya, harus maju harus. Iya. Bisa bahasa Itali. Lu boleh tes gue. Ciri-ciri bahasa Itali. Ciri-ciri bahasa Itali itu belakangnya O. Belakangnya O. Iya. Bahasa Itali. Iya. Lalu bahasa Italinya anak laki-laki. Bahasa Italinya anak laki-laki Del Piro. Del Piro. Nah, Makanan ringan. Soto Konro. Nggak kenapa-napa. Nggak kenapa. Ora opo-opo. Nah. Cuma Jawa ora opo-opo. Lah iya kalau penawarannya tinggi, Ya. wani piro. Oke. Sekarang kita kan jadi pengawal. Iya. Ya kan? Kita jadi pengawal sejak dalam kandungan. Ini salah satu menteri kita, menteri pendidikan, itu sekarang baru satu periode, itu udah kaya banget. Nah itu yang gua heran. Rumahnya aja, itu rumahnya orangnya kan tingkatnya ke atas. Iya. Ini tingkatnya ke bawah. Hah? Lah, Kamar mandinya sampai 50. kamar mandinya? Kamar mandi 50, dia mandi sekarang, kelarnya besok. Saking banyak itu kamar mandi. Nah itu Ruth. Makanya gue bingung kenapa dia nih menteri-menteri kerajaan nih beda banget sama dia. Kalau yang lain-lainnya kan hidupnya sederhana. Ah. Tapi kalau dia ini menonjol banget. Iya, udah mana sombong lagi. Iya. Dan satu menteri perdagangan. Nah. Cuk, apaan sih ah? Jadi menteri ayam papi gue gampar. Iya. Ini dari tadi ngomong ke anak-anak mana percaya. Lu berdua jadi apa? Jadi pengawal. Pengawal. Percaya nggak ada pengawal? Nggak percaya, orang ketua kelasnya dia. Oh lihat, anak Rawajati sehat semua di sini, sehat nggak? Sehat. Waktu kecil taruhnya di ayunan. Oh, jadi Lu sehat. Sehat, lu lahir taruh di toples. Mana sehat? Saya taruh toples, emang Reginang, taruh toples. Iya, anak-anak juga nggak percaya. Coba, nih anak-anak pinter. 1 tambah 1 berapa? 2 tambah 2 berapa? Kelihatan anak. Coba, coba nih gue tanya sama lo. Iya. 3 tambah 2, 5. 5 tambah 1, 6. Nih pinter. Nih coba lo. Itu doang mah. Lo sekarang 10 tambah 2 kali 3 bagi 7 tambah 18 tambah 1200 kurangi 15 berapa? Tolol. Tolol ya. Tolol apaan? Lu mah enak. 5 tambah 1, 6. Nah, gua dibagi dikali. Pak nih, tanya nih sekarang anak-anak nih sekarang. Siapa nama Presiden Republik Indonesia? Pak Jokowi. Presiden Amerika Serikat? Obama. Ya, Lurah Bulak Ceger. Tolol. Nggak ngerti. Tolol. Tolol apa? Lurah Bulak Ceger siapa yang kenal? Wah, enak. Nggak, coba sekali lagi. Ini anak-anak mah pada pinter semua. Siapa yang bisa lambang negara Republik Indonesia? Lambang negara. Oh, burung Garuda. Benar, benar. Jelas. Dasar negara Republik Indonesia. Pancasila. Lambang Dupan apaan? Apa? Tawa aja bisanya. Lambang Dupan nenek saya lagi gini. Tolol sih. Rewet-rewet. Ini pertanyaannya. Pak, yang ringan-ringan Pak, saya Pak. Lah, mau pertanyaan apaan sekarang? Apa aja deh Pak. Apa yang bisanya? Bang. Bahasa. Bahasa. Bahasa Arab. Bisa nggak? Ayo. Pak. Bahasa Arab. Saya, Pak. Bisa nggak? Alhamdulillah. Bisa. Bisa dong. Kalau burung bahasa Arab. Toirun. Toirun. Pintar. Kalau burung terbang. Toirun kabur. Bahasa Arab apaan tuh? Begitu masa Toirun kabur. Rupanya kabur. Nggak ngerti. Tawain lu makanya. Makanya punya grup lawak didengerin kalau mancing. Lu berdua di sini sebagai pengawal. Iya. Kerja yang bener, tadi gua udah ngomong sama Raja. Kalau lo berdua bakal dipecat. Hah? Aduh, emang salah saya kenapa? Kerja nggak beres. Saya kerja beres, kenapa saya harus dipecut, Pak? Pecat. Dipecat. Hah? Dipecat. Dipecat. Dipecut emang lu haping. Dipecat, Pak? Iya. Alhamdulillah, Pak. Hah? Alhamdulillah. Gue kerja dipecat, gue pengen jadi foto model. Model apaan? Model apaan lo? Lu kasih tahu model apaan dia? Ayo. Hah? Model surat Yasin. Udah, lu berdua di sini kerja baik-baik. Bang, biasanya baik-baik, Pak, kalau saya sakit. Hibur, saya minta dihibur. Minta dihibur? Emangnya saya penyanyi dangdut? Hibur. Hibur dong, hibur. Pokoknya kalau bisa nyanyi, saya kasih duit. Nyanyi apa aja, hibur. Nih, anak-anak juga perlu dihibur. Pak, yang bapak ini kan baru kerja 1 periode. Iya. Nggak taunya udah kaya, ya kan? Mobil, kalau naik mobil, orang-orang naik mobil 1. Iya. Dia pergi naik mobil 2. Hah? 2. Nyupirnya gimana? Dia kagak nyupir, jadi Jadi menteri juga udah kaya. Oh. Nih mall ini belakang. Ini tanah bapak saya dulu. Tanah bapak saya yang invest bikin mall. Wah, hebat tuh kekayaannya tuh. Nih anak-anak semua nih, Hah? Tiap hari saya kasih jajan. Wih, Oh. Tiap hari kasih jajan, bener gak? Gak bener, gak mungkin saya kasih jajan. Bener. Kagak. Agak. Kagak kayaknya. Pak Dery, sini Pak Dery menteri ini sebenarnya baik. Iya. Gua menteri pendidikan. Menteri pendidikan. Anak-anak sekolah gratis. Hah, iya, Jadi iya. yang belum sekolah, apa yang sekolah gratis. Bayarannya. Ini buat anak-anak yang udah lulus SD, gak gue suruh sekolah di situ lagi, pindah. Oh, ke luar negeri. SMP, bego. Ah. Nah, iya Pak SD, Pak SMP. Nih kalau sekolah, Ya. gak perlu naik mobil bayar, gratis. Punya program pendidikan gratis, turunnya baru ditagih. Oh. Lu di sini baik-baik kerja, sebelum menteri yang lain juga pengen marah-marahin lu berdua. Ya, Iya Pak. gua pergi dulu. Mana, Oke? Pak? Iya, namanya menteri ngunjungin sekolah-sekolah. Sekolah yang belum dibangun, gua bangun. Wih, sekolah yang rubuh Dibangunin lagi supaya bagus. Sudah bagus. Rubuhin. Ganti sama yang tingkat. Ya, iya, Pak. Ya, baik-baik lu sini. Iya. Enak banget menteri ya. Cuma ngetang, nyela, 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 kabur. Itu tuh. Menteri Pendidikan. Bayangin aja dia mau bangun mall. Rumahnya banyak. Itu. Ini menteri ya, ini dari kolong kali hidungnya, gatal kali pantatnya ya. Ini Garuk mulu. ini menteri kayaknya kan dipilihnya berdasarkan arisan kali ini. Iya. Tuh kegaruk mulu tuh, kesrek kali ini. Selamat datang, Pak Menteri. Bapak Menteri apa Bapak Menteri cacingan nih? Ini Menteri Perdagangan. Nah, Selamat malam Pak. Mau ada perlu apa? Nanti saya bantu. Ada perlu apa? Nah, Dari sini dulu berjemur. Lu ngerti gak? Balap itu balap apa lu? Ngerti lu? Makanya lo harus Pak, apa? Gimana Pak? Pak Menteri sehat? Baik. Pak Menteri sehat? Hah? Emang begitu dia. Dari mana Pak? Dari mana Pak? Lu ceremot aja, katanya lu ceremot aja. Dari mana Pak? Jemur aja bego. Negara perdagangan di Penyusuran. Perdagangan negara Marodo. Pak, Negara Marodo, perdagangan Marodo. Emang siapa yang ngisep? Kagak ada yang ngisep di sini. Gak ada yang ngisep. Perdagangan Marodo. Perdagangan Marodo. Dan jadi perdagangan Marodo. Oh, Marodo. melorot. Ya kan? Marodo. Eh, Marodo. so, Marodo. melorot. Melorot. Ya itu bisa. Oh, jadi begitu. Jadi ini gimana Pak Oh, Menteri? perdagangan merosot. Oh, belah. Oh, jadi Lah lagian Menteri Perdagangan kayak begini mana laku mau ngomong dagang bagaimana? Orang beli kagak. Truk. Kalian raja ngapain sih milih menteri kayak gituan? Kagak. Ini yang paling laku di dagangan dia cuma bebek doang. Ayo, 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 bebek. Ayo, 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 bebek. Gua rasanya kagak lulus SD. SD aja berasa di DO nih. Hah? Pak Menteri, maaf Pak Menteri. Ada masukan, Pak? Iya. Oh, lu sih begitu. Pak Menteri ngambek kan? Iya, Pak Menteri. Pak Menteri. Ada yang perlu saya bantu? Pak Menteri mau pidato. Pak Menteri mau pidato. Oh iya. Ayo Pak. Silakan Pak Menteri. Nah. Emang udah waktunya ajan, orang disuruh ngambil air wudhu. Silakan Pak Menteri pidato. Ya, ada yang perlu disampaikan, silakan nih. Masalahnya nih masyarakat juga perlu tahu perkembangan perdagangan. Ini mati nih. Hah? Iya. Ah, sama kayak Mik juga nih. Aduh, lu gimana sih lu? Awas. Mudah-mudahan aja nih orang-orang pada ngerti penyuluhan nih. Ya, silakan dengerin apa kata Menteri Perdagangan. Ini kayaknya kalau nggak laku nih dagang diri kali ini. Ya. MC dulu, MC dulu. Oke, para hadirin sekalian, Bapak Menteri Perdagangan kita akan pidato. Jadi semua para warga di sini bubar aja. Ayo. Yang bener, Bro. Ya, selamat malam Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Perlu ketahui menteri ini adalah dia lahirnya sesar. Ya, lahirnya bukan di rumah sakit tapi di rumah rubuh. Ya, kami perkalikan Menteri Perdagangan. Musik. Apa? Pak Menteri kalau jalan tuh yang gagah. Ke belakang, malah dongak. Oh, yang enggak kecil. Oke, Siap, siap. Oke, Ah, ini mah dari jamban ini sih. Yang gagah, palanya kedongak begini. Bapak ini di depan warga, Pak. Sikapnya harus tegas. Menteri Perdagangan harus tegas, gak usah jalan. Iya. Lu menteri kue cucur. Yuk. Hah? Nanti saya transit.